Ka zawn in thlaici a tuhmi hna minung 16 a tawinak ka rak kal lai. Johan ngan pathum hi le ruk Pathian a fapa ngeihchun te a pek cucu cu seed thlaici tu cu si cu. Atu ummi hi update an tuahnak ah 8.2 million minung kan um. Cu vialte Saul nunnak hngah ṭhannak dingah Adam dum i a sunghmi vialte ngah ṭhannak dingah kan Pathian nih thlaici tu cu a fapa neihchun te a pek. Cu a fapa neihchun te a pekmi cun tam tuk a zummi hna cu Saul tam tuk ngahnak dingah an zaten ngah colh maw ngah colh hlah. A tuhmi khan Pathian a hngah ve. Cu a tuhmi ngahnak ding cun tu hi preacher pawl ti Pathian rianṭuantu pawl kha a kan thlahnak i a bia kan chimnak kha si cu khamhnak thawngṭha. Hohmanh sungh a duh lo, ngah dih ṭhan a duh, a fapa ai neihchun te a pek. Genesis a ngan 22 hlei sarih, Abraham nih a fapa neihchun te a pek. Abraham cu mi vialte pa, nation pakhat a sinak dingah zeidah tuah a fapa neihchun Isak a pek. Glory to God, glory to God. Luke a ngan panga me pakhat in pathum, Peter nih a lawng Jesuh phungchimnak a pek. Kha thlaici tu cu. Tlaih cawk lo nga an sur hmanh nih dawh tlek dih ai zal ti le an pawngkam mi an cah hna kha kha rak kan bawm u ti an kut an thlir i ngatlai cun an theihthiam an ra an bawmh hna tam tuk nga a tlaih. Mah cu lawng si maw si lo Peter ka cu Jesuh nih sio va thlak ter i nga chungah an pahnih pek ding ngunkhuai nga chung in hmuh ka kha. Cucaah kan Pathian rianṭuannak kha zoh hmanh u hi thlaici na tuh ngam ahcun Fat King siangpahrang pakhat hlei sarih pariat in hlei nga nuhmeinu nih Elijah changreu le ti a pek. Kan theih tukmi tuanbia ti. Elijah nih ti a hal, a chang a hal. An voikhat ei ding te bak a hal ngam cu Elijah nih. Ziah a hal? Thlaici ka tuh sala ei ding nei peng hna seh ti kha si cu. Cucaah Pathian nih thlaici tu ding an fialmi hi thluachuah pek an duh caah a si. Let 30 in hmuhter an duh, let 60 in hmuhter an duh. Mah khakha na tuah ti lo tikah na sung cang let 30. Zohar ngan paruk pariat ngakchiapa nih nga le changreu minung thong nga ca pek. Minung thong nga thong li pa lawng si tikah vialte rawl nangnak dingah zeidah her a ci nga pahnih le changreu panga a ci an tuh lawngah kha vialte kha Jesuh na lawmhnak bia a chim i cuticun a dangh hna kha zanriah. Luke a ngan pakhat 28 in 38 Mary nih Jesuh ca a nau inn thiang a pek. Mary hi a nau inn thiang te Jesuh ca a pek thlaici tu in dakaw hi tu tiang upatnak pek si. Atu kan Khrihfa kan hawi le RCM khi zoh hna manu. Mary sin baka thla an cam. Mary picture bak kha upatnak an pek i a sinah thla an cam khi zeitluk in dah an upat. Ya upatnak ti ti tiang tiang a co. A nau inn te thlaici a tumi si cu. Cucaah ngaknu hna, thianghlim tein na va ding ca na nau inn ka thianghlim tein chia. Na fa hi hawi hei lo la lo ka chim ngam. I prove this message. This is Chin Hill Sound Ministry of Canada. Thiang Thlarau nih in fianter hram hna seh nungak pawl hna. Pathian nih nau inn thiang a kawl thluachuah peknak dingah let 30 hmuhnak dingah let 100 hmuhnak dingah Genesis ngan 18 hme pakhat in 22 Abraham nih vanmi pathum zanriah a chuanpiak hna. Kha kan thei tukmi vancungmi pathum Sodom le Gomorrah zoh awk i dothlat awk rami kha a va hmuh cangka tein a saṭil i a thau liumlammi te ai dawh cemmi te bak kha va lak i a thah cu rawl chuanpiak hna. Mah cu van di bak cun nan nupi te khoi ah um ti bak an kawl cang. Zeicah fan nei lo. Thluachuah pek ding an kawl colh an inn chungah. Glory to God, glory to God. Sifak bawm hna. Pathian rianṭuantu kha bawm hna. Na pastor kha daw. Zanriah rawl einak te bazar va kai piak na pastor hna kha. Cu tikah cun vancungmi nih thluachuah pek ding an in kawl lai hi. Khuaida na nupi um an ti cang. Thluachuah pek ding an kawl. Zei thluachuah dah an duh? Fa an nei lo. Hmaikum atu tikah kan rat ṭhan tikah fapa te nan pawi lai. Amen, amen. Glory to God. Glory. Thiang Thlarau in fianter hram seh. Zeidah na tuah ding? Te na umnak ah Laitlang ah zuet ah kan ei dah. Siangpahrang kuat nih a ngan pali a hme pariat an hlei sarih. Zefrat nuhmeinu nih Elisa ca inn khaan a ser. Hina cu ṭhiamṭhiam. Elisa kha an khua ai chuat lengmang ngai a luh chuah kha an hmuh. Hi pa hi Pathian mi si inn khaan tuahpiak si an pa chim. Inn khaan na luh chuah nak ding kaan um an ti rawl ei an ko. Rawl ei an sawm pinah inn khaan an cia cu a lut a chuak. Hi hnu ah nau a nei lomi an si caah naute caah thluachuah pek hna i naute an nei. Zeidah na tuah awk? Khualtlung hna caah zeidah na tuah awk? Nan khua rami hna caah zeidah na tuah awk? Kei hi Pathian nih wisdom, understanding a rak ka pek i cu hlan vialte kan khua rami Pathian rianṭuanmi hi ka motor chung lut loin laksawng pe loin ka kirtermi hna hi kai thei rih lo. Pathian nih a ka zaangfah i cucu thlaici ka tuhmi si cu. Cu bang ruang ah kaan ka rak ṭhut khawh ve. Ka hna pawl ka zohkhenh hna. Ka thlaici tuhmi kha Pathian nih philh lo. Kha zeidah nang na van tuah awk si? Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Luk a ngan 19 hme pakhat in paruk Zakia nih Jesuh a inn ah a tlunter. Zakia nih Jesuh inn tlunter zeidah tuah kha thlennak nganpi an inn chungah a chuak. Chirnak a chuak. Lungthlennak a chuak. Zeitluk dah thlen na biapi change. Laimi kan i thleng duh lo. Laitlang i kan ruahnak kan thleng duh lo ka hin. A dang system hmun ah kan um cang hi, a ṭhangchomi ram ah kan um cang hi, kan ruahnak kan thleng duh lo. Egypt pawl, Israel pawl Egypt ram in an umnak, salian ram umnak lung kha an thleng duh bak lo ram ca ram le cu ruang kan Pathian a thin han cem na. Kir an duh. Come on ka Laimi hna. Nan lung hong fim. James dang an hlei kua hme pakhat in pathum Lot nih vancungmi pahnih a inn ah a tlunter hna. Kha zei bantuk piattana ran ton kha. Saddam le Gomorrah cu an rak hrawh taktak i an khangh taktak cun vancungmi pahnih a inn a tluntermi hna cu vancungmi nih an luatternak hna kan hmuh kha kha. Zeidah na van tuah awk si khual pawl hna caah, sifak hna caah, Pathian rianṭuanmi hna caah? Luke a ngan pahra, a hme 38 to 39. Martha le Mary nih Jesuh a inn ah an tlunter. Hi zong ai khat ṭhiamṭhiam ai pehtlai. Jesuh tlun inn an sawm i an inn an a lut chuak lengmang khua phak poah. Johan ang 13 a hme pakul te ka hngak kho ti lo tang cem te. Jesuh nih whoever received the one I sent receive me ti. Ka thlahmi hna tlun inn a rak ontu cu keimah tlun inn nan kawn a si ti. Pathian rianṭuantu hna, evangelist nan khua an pha, pastor nan khua an pha, ministry pakhat nan sin an pha. Bible cawng lo mi si nih sawh hna hlah u, rak bawm hna u, tlun inn rak on hna u, nan zanriah te rak hrawm hna u, nan kan Pathian na philh lo hi, hi pawl tuah ding nak pawl lawng te hi misifak bawmhnak ah hin Pathian rianṭuantu bawmhnak ai tel. Joshua ngan paruk 23 in 24 Rahab nih mi pahnih a inn ah a tlunter hna. Jericho rawhnak ding i ral ngiatu pahnih an rat tikah an ra ti thawng an theih bakin ai lak nai Rahab nih hin a inn khaan ah thuh hna i cuticun luatnak nganpi an hmu kha. Cucu cu thlaici tuh timi cu Jericho cu an rak khangh dih tikah hi hna inn chung lawng a luatmi si. Rahab le a family lawng an luat. Ziah an luat? Khualtlung rami kha mezei an si ti lo. A zei ah poi lo, harnak a tongmi an si caah an kawl hna caah an hmun ah thah dingmi an si kha kha a thuh hna. Samuel kuat khat a ngan 25 18 19 Abigail nih David caah ti le rawl a va pek. David siangpahrang pa cu a thinhang tuk. Abigail vapa Nabal cungah va thah dih ding bak i thilri va khangh dih ding ai thawh i a nupi rak ra i David cu harnak a tongmi a rak bawmh i cuticun a bawmtu hna innchung zongah fahnak a tlung lo. David sualnak a tuah ding pa zong kha a khamh chih rih. Hmun hnih in thluachuan co hi. Kha cucaah harnak a tongmi sifak ngakṭah na bawmh hna tik anmah na bawmh hna pinah nangmah kha thluachuan na co rih. Nan pahnih te bakin kan pan thluachuah an pek hna. Cucaah sifak harsa bawmmi bawmh kha na tha rak chia hlah. Pathian nih an philh lo. Job a ngan 29 a hme 12 in 16. Job nih hin zeitindah ti ti cun misifak mi le nuhmei hna caah an pa ka rak si ti. Job tiam-bia khi na rel ahcun nichuahlei ram ummi ah amah bak hi upatmi a rum bikmi si ti si. Zeiruang ah dah mirum bik ai chuah? Misifak hna i an pa ka si ti, nuhmei hna i an pa ka si ti. Cu sullam cu nuhmei ngakṭah kha ka zoh hna ti. A tampi hmun hnih hmun thum ah misifak kong tampi ai ṭial. Cu bantuk minung cu ka si zeiruang dah bantuk fahnak ka ton ti. Kan Pathian na philh maw a philh lo. A let hnih in thluachuah pek ṭhan kha. Lamkaltu a ngan pahra a hme pakhat in pakul Kornelia an timi pa hi misifak a bawm hna i biaknak lei ah ai pe ngaimi si. Lamkaltu a ngan pahra pakhat pahnih ah khan rak rel te. A chungkhar ah Peter an cah i cuticun anmah inn i Peter rak phak bak in Jentail mi hna lakah Thiang Thlarau rianṭuannak tampi a tlung i Thiang Thlarau an co i holh thei lo an holh i timi tampi kha nan hmuh lai. Kha vialte thlennak kha Pathian lei ah ai pemi sifak a bawmmi pa ruangah kha vialte kha Jentail mi nih thleng cu kha. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh, zeidah na tuah awk? Zeidah na pek awk, thlaici na tuh awk, mi zei sinah dah thlaici na tuh awk? Lamkaltu ngan pakua 36 in 41 Thibatha an timi Biakam Thar ah a si te. Anih hi sifak bawmh ah a caan vialte a dihmi si ti. Sifak bawmhnak bak ah a nun chung caan a hman i voikhat cu a zaw i a thi, excuse me. Peter rak ra i Peter nih a thawhter ṭhan i nun saunak kan Pathian nih chap. Zeiruangah sifak hna bawmhnak ah caan a pe dih mi. Atu kei dam temin maithla a zarh hninak tiang ka rian ṭuan i ka caan a tangmi hmaikum hin cun Pathian rian ṭuan full time in kal kai tim cang. I atu kum nak hi kum 20 ka tling la hmai thla December thla in. I kum 20 chungah hin kum hnih siang ka kai. Kum hnih kum hnih kha link timi Mirang ca ka cawng. Kum hnih kha high school ah ka kai. Cu hnu cun siangkai kha ka stop i full time rian ka ṭuan i cu full time rian ka ṭuan ah biakinn lei ah hi thangṭhatnak lei ah hla le music le ka rak kal i tu kum 16 chung ka caan vialte hi biakinn pulpit Sunday hriahhruainak le chungkhar zohnak, misifak zohnak, ministry bawmhnak, ngakṭah pakhat cawmnak ah ka, ka cu kum vialte kum 20 i kum 16 khi cu ka caan ka hman dih. Hi kha vialte kan Pathian nih a philh lo. Hi a philh lo ca tu hna hi ka zawn ah hi vialte minung kan Laimi lakah phungchim thlah khawhnak, a bia phuan khawhnak, hla ṭialnak le hla phuahnak le album chuahnak le vialte nawl a ka peknak hi ka thlaici ka tuhmi an si cu. Kan khuarami Pathian rianṭuanmi hna ka mawṭaw, ka neihchiah, ka caan an crusade a hla hruai piak. Cuticun he ka caan vialte kum 16 chung kei cu kaan ka hman. Cu lawng si lo, atu hmai kum in ka nunnak a tangmi kal rih kai tim. Ni kha cucaah zeidah Thiang Thlarau nih in fianter hau, zeidah na tuah awk a si ti? Nai pumh lawng a za lo hi, na cheuhra cheukhat lawng an za lo hi. Na kutput thawhlawm lawng a za lo, na thlai thar lawng a za lo, na sifak na bawmh hna lawng a za lo. Thlaici rak tuh. Na thlaici hi na let 30 na hmuhnak ding si, let 60 na hmuhnak ding si, let 100 na hmuhnak ding si. I prove this message did the Chin Hill Song Ministry of Canada. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Misifak bawmh le thil ṭha tuahnak kong pawl kaa zong na tangah hin Luke ngan 11 42 chera cheukhat nan pek lengmang bantukin thil a dang zong kha thlahdorh hlei loin pek nan pek nan tuah awk a si cu ti Jesuh nih Farasi mi le phungbia cawnpiaktu pawl hna ka ti hna. Rawl lawng nan ul a si lo, thil dang zong hi kemh chih u ti. Biaknak lawng ah nan Sunday lawng nan pum, hi lawng ah za lo, thil dang zong tlolh hna hlah u ti. Zeimah cucu misifak bawmhnak le thlaici tuhnak kong kha a cawnpiakmi hna si. A tang na van rel deuh, na van rel deuh ahcun.